Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte mavi slime yapacağız arkadaşlar. Burada tutkalım var. Burada saç kremi var arkadaşlar. Vücut losyonu. Su arkadaşlar, bu tutkal değil. Bakın. Eminim. Doğal zeytinyağlı kremimiz var kısacası. Yani şimdi malzemelerimizi şöyle önümüze alalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü ilk defa mavi slime yapıyorum. Hemen başlayalım, şuradaki Yasemin çekeyim. Evet arkadaşlar, ilk başta şu slime PVA tutkalını ekliyorum. Monolize tutkalı. Arkadaşlar rengi çok güzel. Çok güzel. Ben daha önce bu kadar güzel bir mavi görmemiştim. Hiç böyle güzel mavi olmuş. Kameradan daha mı koyu gözüküyor? Yok, tamam arkadaşlar. Şimdi içinde kum taneleri gibi bir şeyler var. Onları karıştırmak için kaşık alacağım. Evet arkadaşlar, kaşığımı aldım geldim. Arkadaşlar, arkadan sesler gelirse özür dilerim. Arkadaşlar çok güzel. Ay, şunun rengine bak. Konuşuyor. Evet arkadaşlar, bu kremimizden sıkalım. Evet, bu kadar yeter. Arkadaşlar açık mavi olmasını istemediğim için çok fazla beyaz malzeme seçmedim. Tüm malzemelerim beyaz. Evet arkadaşlar. Evet. Bu neymiş? Saç kremi. Evet arkadaşlar, şu saç kremimizi ekledik. Az önce de el kremini eklemiştim. Şöyle saç kremi ekledik. Biraz karıştıralım. Arkadaşlar ilk defa mavi slime oluyor. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, burada neymiş? Vücut losyonu. Bundan bol bol dökelim. Arkadaşlar bu vücut losyonunu ilk defa slime'da kullanıyorum diyecektim ama arkadaşlar çok güzel kokuyor. Çok güzel. Arkadaşlar böyle bir koku yok gerçekten. Hemen kaşığım. Evet arkadaşlar, şimdi normal su dökeceğiz. Şurada görüyorsunuz zaten. Su.